Patrik vybavil, hlavne, že som skorej. O 15 minút vylavé. No, to potřebuju to ještě, no, já jsem nevěděl vůbec. To nevadí, hlavně, že ho máme. Jo. Tak ať se ti daří. Děkuju. Ahoj. Čau. Hrala, chlastala ako Zeppelin. Radil 1, 2, 3 medzi plyn. Spravil 4 diery na výfuk. Nech to dáva kurva riadny zvuk. Až do nedele, do nedele, do nedele, do nedele, do nedele, očo. Kone moje hije a diaľnice sú krvavé, hlavne, že som z Turej. Za 20 minút trnavé, kone moje hije. Aprílova Patrik vybavil, hlavne, že som skorej.